Ciao piccio, sono Louridis e siamo su Rise the Sun Allora, è un gioco che hanno regalato su Steam, non so a quanti, non so se a tutti E non lo so cos'è, ho fatto qualche partimento, siamo sto uccello Sbarra navicella, sbarra aereo, sbarra penes con le ali Dobbiamo inseguire il sole, evitando di sbattere contro muri oppure quello che capita E la cosa figa cos'è però, che ogni giorno il mondo di gioco cambia E giocando oppure sono arrivato al livello, non lo so, ho fatto qualche livello Ho sbloccato questi power up che vedi in alto a sinistra, sono Oh, grande, oh mio dio, oh mio dio, oh mio dio, oh mio dio, oh mio dio Ok ci sono, senza sole noi non funzioniamo, guarda il salto Senza sole noi non funzioniamo, infatti appena il sole tramonta siamo fregati E anche stare all'ombra ci rallenta E poi ci sono dei, delle piccole sfide, che cazzo è, ho saltato per disperazione Ci sono delle piccole, quello è un portale Non l'ho mai preso il portale, non so cosa sia Oh che figo, oh mio dio, oh mio dio, oh mio dio Che succede? Non capisco niente con sto rosso che c'è Aiuto, aiutami Aiuto Aspetta No, no, va bene No, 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 no Che, invece un casino Cos'è tutto questo rumore Oh, che bello in aria Che bello in aria, che bello in aria Non ho preso niente in aria Ok, ok, ok Oh mio dio Sono morto in maniera violenta Che figata questa cosa Fichissimo Sole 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 Oh mio dio Ok Al sole al sole al sole Sta tramontando lo stronzo Sta tramontando No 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 Sto battendo il mio record Battiamo il record Si ho un pezzo di me No Ok ho fatto il livello E ogni livello mi danno qualcosa Con questo posso avere due salti alla volta Cioè posso accumulare due salti L'uccellino L'uccellino della felicità Che non è quello che pensi tu Eh Trovo malpensante Schifo Sole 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 Dammi il coso giallo Dammi il coso giallo Dammi il coso giallo Dai che ci arriviamo Dai che ci arriviamo Dai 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 Sì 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 Mi ho recuperato un po' Dai sole Dai sole Là c'è il giallo Là c'è il giallo L'ho visto Eh ciao Ok Ce l'ho fatto No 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 Diventano invisibili Non scompaiono Oh me Ok No non l'ho visto Il pinnolone Non l'ho visto proprio Sole ti avrò Sarai mio Vai Ma da facca Dai vatti tu Palloncino brutto Mi ho fatto recupero Assurdo comunque Salto Mamà Sole tanto sole Tanto sole No che è successo Che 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 succede È un'esposizione nucleare quella Oh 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 Ok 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 Sole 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 Non vedo una cip Che cazzo vuol dire Sta co Oh figo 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 Ok Ci siamo Sole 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 No C'è anche la visore in prima persona Però mi fa un po' schifo Con calma No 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 Dovetele di avere davanti Sia le montagne Sia le nuvole E porca mi sembra Sia le nuvole Perché mi tolgo l'energia solare Non va bene È anche un po' triste Questo gioco Perché questo funziona solo L'energia solare Ma il sole se ne sta andando Quindi lui gira intorno al mondo Per sempre Per vivere Ok Siamo al quarto mondo Siamo al quarto Siamo al quarto Ce la possiamo fare Oh mauridio Non ce la possiamo fare mai Non ce la possiamo fare mai Ma vevo mai Grazie Non vedo niente Che stronzi Menomare che avevo il salto Menomare che ho saltato Così la sensazione L'abbiamo fatto Sì Ok Regione 5 Regione 5 Cosa mi aspetta qua Merda No che vuol dire Ok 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 Va bene così Va bene così Pia il giallo Pia il giallo Ci siamo Di nuovo il giallo Di nuovo il giallo No pezzo Ok Pezzo di merda Dove devo andare Che faccio Che fa Ho sbattuto contro qualcosa Meravai che non sono morto Che culo No No Oh mio Dì Hanno messo un'altra modalità Ovvero apocalisse Una modalità che testerà veramente Le tue abilità Io non ne ho Quindi andiamo Oh porca No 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 Saranno cazzo Io salto Dove so Che succede Ok Ok Ma ci passo Ci passo Oh mio Dio Oh mio Dio Salta Non vedo niente Ma questo è troppo Va bene che Di abilità No non vedo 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 Bene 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 Oh merda Ok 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 Vedo un giallo Vedo un verde Vedo un giallo Vedo un verde Personal best Dai che superiamo il best Si Si Superato il best No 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 E mi però E se andiamo tutto a destra Oh me No Sempre a destra Sono un coglione Bene piccio Questo gameplay Lo finiamo qua Ti ricordo di lasciare Un bel mi piace Se il video ti è piaciuto Fammi sapere se ne vuoi altri Oppure ti va bene solo questo E magari mi mandi pure A fanculo Comunque E ci vediamo al prossimo gameplay Ciao ciao